میں آپ کو ہوسٹ جلال کی خدمت میں حاضر. آپ صاحب سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں سلام نمبر سے کیلری آن ریڈیو سر سنگم کیلری 94.7 FM. یس وی آر لائیو رائٹ ناؤ ایز وی اسپیک. اینڈ آف کورس میرے ساتھ میری کو ہوسٹ سلما جی بھی ہے. سلما جی کیسی ہیں آپ؟ جی میں بالکل ٹھیک ہوں, اور سب سے پہلے ہمارے سب دیکھنے والوں اور سننے والوں کو سلام, نمستے, آداب, ست شری اکال, السلام علیکم, یا علی مدد اینڈ گڈ ایوننگ. امید ہے کہ آپ کا آج کا دن اچھا جا رہا ہوگا. یعنی کہ ہے تو بہت ونڈی, بہت زیادہ تیز ہوائیں چل رہی ہیں, لیکن سنو سے تو بہتر ہی ہے. یہ سورج نکلا ہوا ہے. یہ اردو اور انگلش کا جو کمبینیشن ہے نا, یہ بس آپ کو میں کیا بتاؤں کہ ہم لوگ کو یہاں پہ رہ کے ہماری جو اردو ہے نا اس میں کافی سارے انگریزی الفاظ شامل ہو گئے. میں سلما جی اگر ہم یہ ریڈیو نہیں کرتے ہوتے تو ہماری اردو اور بھی خراب ہوتی. جی بالکل, ڈونٹ یو تھنک؟ بالکل. اور پتہ ہے میری جو ساس تھی نا, وہ جب اردو بولتی تھی تو ایک بھی انگریزی کا لفظ بولتے ہیں نا استعمال نہیں کرتی. اچھا. اور وہ بالکل پسند نہیں کرتی تھی کہ اگر کوئی ان سے اردو میں بات کر رہا ہو تو وہ انگریزی کے بہت سارے الفاظ اس میں شامل ہوں. اور میرے خیال سے یہ بہت اچھی پریکٹس ہے, اور اگر ہم بھی اس کو کوشش کریں, اس سے ہمارے دماغ پہ زور ہم ڈالیں گے. وہ اردو کا انگریزی میں اس کا کیا ترجمہ ہوگا تو ہماری اردو بھی اچھی رہے گی. لیکن کیونکہ ہم سارا دن انگریزی اس میں رہتے ہیں, بچوں کے ساتھ انگریزی بولتے ہیں, باہر نکلو تو انگریزی بولتے ہیں, تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہماری اردو تھوڑی سی خراب ہو جاتی ہے. اور جب بھی میں پاکستان جایا کرتی تھی تو میں اپنی ساس سے کہتی تھی کہ آپ پلیز مجھے بتا دیا کریں کہ میری اردو صحیح ہے کہ نہیں, کیونکہ بہت کم یہاں پہ لوگ ہوتے ہیں جن سے ہم اردو میں بات کرتے ہیں. امید ہے کہ آپ لوگ اپنی اردو استعمال کریں, لکھائی کریں, پڑھائی کریں, بچوں سے بات کریں, کیونکہ بہت اچھی, بہت پیاری لینگویج ہے یہ. جی بالکل. اور اس کو ضرور اپنی اس میں رکھیں کیونکہ آپ بہت جلدی بھول سکتے ہیں. بالکل بالکل. تو آج ہمارے پاس بڑے مزیدار 2 گیسٹ ہیں, ہمارے مہمان جن کو کہنا چاہیے. چلے ہم بھی جلال کوشش کرتے ہیں جتنی اردو بول سکتے ہیں پراپر طریقے سے. دیکھیں میں نے پراپر ورڈ استعمال کرا. بہت مشکل ہے, بہت آسان نہیں ہے یہ کرنا, لیکن کوشش کرنی چاہیے کہ انسان کوشش کرے تو شاید اپنے دماغ پہ زور ڈال کے وہ الفاظ کو آپ کوشش کریں. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ میں معنی بھول جاتی ہوں اور پھر میں گوگل سے اس کا ترجمہ معلوم کرتی ہوں, کیونکہ بہت عرصہ ہو جاتا ہے بڑے مشکل الفاظ جو ہوتے ہیں وہ لوگ ہم استعمال نہیں کرتے. تو یہ اس کی ساری مشکل یہ ہے کہ ہم لوگ بہت زیادہ وہ جس کو کہتے ہیں نا بالکل صحیح طریقے کی اردو نہیں بولتے. بالکل بالکل. ہمیں بہت سے لوگ دیکھ رہے ہیں جس میں ہمارے گڈ فرینڈ سونیا بھی ہے, اور جو ہے نیلوفر ساچو بھی ہے, سلیمان دیکھ رہے ہیں فرام پاکستان, اور جو ہے زورا کریم, زورا قاسم, شی از گونا جوائن اس 8:30 کیلری ٹائم. تو وہ بھی ہمیں دیکھ رہی ہیں. اور لیکن ہم جو ہمارے پہلے گیسٹ ہیں ہمارے شہزاد تھوبانی, وہ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں. تو آپ کو جیسے پتہ ہے کہ جو ہے سلما جی اپنا یہ بیکاز آف دا کووڈ انڈیا میں جو ہمارے بھائی بہنیں بہت ہی مشکل حالات میں ہیں, اور اس پر ابھی آج کل جو ہے اپنا وہاں پر جو ہے سائیکلون بھی آیا ہوا ہے. تو بلکہ ان کی مشکل اور بڑھ گئی ہے. لیکن جیسے ہے کہ اگر آپ جو ہے ریڈ کراس جو ہے اپنا دے آر کلیکٹنگ فنڈس آن بیہاف آف انڈین جو ہے اپنا جو ہمارے بھائی بہن ہیں, اور پھر آخان فاؤنڈیشن اور فرام دا AKDN جو ہے آخان ڈیولپ نیٹ ورک ہے, دے آر جو ہے اپنا جو ڈونیشن جمع کر رہے ہیں, تاکہ جو بھی جمع ہوگا 100% جو ہے وہ ہمارے بھائی بہن جو ہوں گے انڈیا میں ان کو جائے گا. جی. اینڈ پتہ ہے میں کس کو بہت زیادہ ایڈمائر کر رہی ہوں آج کل, وہ جو ہمارے ایکٹر ہے نا سونو سود. یس. اور وہ جناب ابھی کووڈ ان کو ہو گیا تھا اور اتنے دبلے ہو گئے, اتنی ان کی پریشانی رہی, لیکن ٹھیک ہو کر واپس آ گئے. اور ان کا جب ہم نے ان کو دیکھا تھا ایک پروگرام میں, وہ باتیں بتا رہے تھے, اور وہ جو پروگرام کیا تھا وہ سارا جو تھیم تھا وہ کووڈ کے اوپر تھا, اور خود بھی روئے, انہوں نے ہم کو بھی رلایا. لائک اٹ واز سو سیڈ. اور اب دیکھیں نا, انسان اتنا دور رہ کر کیا کر سکتا ہے؟ ایک تو کہ دعا کر سکتا ہے, دوسرا کہ ڈونیٹ کر سکتا ہے. اور پلیز آپ یہ کریں
کیونکہ دعاؤں میں بہت زیادہ طاقت بہت زیادہ طاقت ہے. صحیح بات. اور آپ ڈونیٹ بھی کریں, وہ جا کے سارے فنڈز ان کو ملیں, ان کے پاس آکسیجن سلنڈرز آئیں, ان کے پاس بہت چیزوں کی ضرورت ہے, اور لوگوں کو کھانا چاہیے, صاف پانی چاہیے, اور بہت بہت زیادہ ضرورت ہے. تو آپ کوشش کریں اور دعاؤں میں بہت شامل رکھیں, کیونکہ دعائیں بہت بہت کام آتی ہیں. جی. تو ایسے ایک جو شو ہونے جا رہا ہے اگلے سنڈے کو, جو کہ 22 تاریخ کو ہے, 23 تاریخ کو ہے, اور وہاں پر 6 سنگر فرام یو ایس اینڈ کینیڈا وہ اپنا ورچوئل شو کرنے جا رہے ہیں. اور وہاں پر جب یہ شو لائیو ہوگا تو وہاں پر جو ہے تینوں لنکس اویلیبل ہیں, دا ون یو کین ڈونیٹ. ایک ہے یو ایس میں ہمارے جو بھائی بہن رہتے ہیں وہ اس لیے وہ بھی دیکھ رہے ہوں گے, ان کے لیے ایک لنک ہے. پھر جو ہے کینیڈا کے لیے لنک ہے, اور پھر یو کے لیے لنک ہے. اسپیشلی ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں جتنے ہمارے لوگ دیکھیں گے وہاں سے, تو وہ بھی ڈونیٹ کر سکتے ہیں. تو اس کے جو آرگنائز کیا ہے ہمارے گڈ فرینڈ ہے شہزاد تھوبانی فرام ٹورانٹو. سو ہی از وتھ اس رائٹ ناؤ. ہلو شہزاد, جی مدد. جی آداب عالمت. یہاں جی کیسے ہو یار؟ جلال بھائی ٹھیک ٹھاک. سلمہ آپا آپ کیسے ہیں؟ میں بالکل مزے میں ہوں. آپ کیسے ہیں؟ خیریت ہے؟ بس اللہ کا کرم ہے, مولا کا کرم ہے. بہت اچھا لگا آپ کی آواز سن کے. بس ہم دعائی کر رہے ہیں, یہی ہم بات کر رہے تھے کہ اب نیکسٹ ویکینڈ پروگرام ہونے جا رہا ہے, تو اب بس کسی نہ کسی طریقے سے کچھ نہ کچھ کر کے ڈونیٹ کریں تاکہ لوگوں تک اس کی مدد پہنچ سکے. جی بالکل. ابھی میں آپ کو سن رہا تھا, آپ نے شروع میں کہا کہ اردو میں بات کرنا کافی مشکل ہے. جی تو میں نے کہا کہ کیوں نہ ہم آج ہماری گفت و شنید جو ہیں ہم اردو میں ہی کرتے ہیں. ارے واہ, کیا بات ہے. آپ نے یہ الفاظ کافی ٹائم بعد سنا ہوگا. جی بالکل. ٹائم نہیں, وقت کہنا چاہیے مجھے. ہاں, وقت کہنا چاہیے, یہی تو ہوتا ہے. دیکھیں میں بھی اسی میں پھنس رہا ہوں. جی ہم لوگ بھی پھنس گئے بالکل, کیونکہ پتہ ہے نا ہم لوگ کا زیادہ تر وقت انگریزی بولنے میں گزرتا ہے. جی بالکل. تو اور پھر جب ہم اردو بولتے ہیں تو آٹومیٹکلی دیکھیں, آٹومیٹکلی ورڈ آ گیا. ہم اردو کے جو خود بخود یہ تو ہے کہ آپ بالکل جو شدھ اردو نہیں بول سکتے. جی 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 نہیں, آپ کی آواز, آپ کی اردو سن کے بہت اچھا لگ رہا ہے, اور مجھے ویسے بھی بہت مزہ آتا ہے جب بھی میں کسی اردو بولنے والے سے بات کرتی ہوں, کہ مجھے بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے. تو خاص کر کے ہمیں ایز اے سنگر اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم اگر تلفظ جو ہمارا وہ درست ہونا چاہیے. جی بالکل ہونا چاہیے, کیونکہ ورنہ گانے کا مزہ چلا جاتا ہے, وہ کرکرا ہو جاتا ہے. بالکل کرکرا ہو جاتا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. تو فرسٹ آف آل شہزاد, تھینک یو سو مچ فار دس انیشیٹو. آئی نو یو آر دا مین بیہائنڈ دا سین, سو ڈوئنگ جو اسٹارٹڈ ایوری تھنگ. تو لیکن تمہارے ساتھ بہت سے اچھے سنگر بھی جو ہیں اپنا جڑ چکے ہیں, جس میں تبرز روشن بھی جو ہمیں دیکھ بھی رہے ہیں, اور باقی سنگرز بھی ہے. لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم باقی کے نام لو. لیکن سب سے پہلے شہزاد یہ بتاؤ کہ یہ خیال کیوں آیا تم کو؟ کیونکہ ابھی ہم اتنی اس سچویشن سے گزر رہے ہیں, کیونکہ میں خود فرنٹ لائن ورکر ہوں, آئی ورک فار ہاسپٹل. اچھا. سو میں دن بہ دن دیکھتا ہوں کہ چیزیں بگڑتے جا رہی ہیں. پھر جس طرح انڈیا کا کرائسس سٹارٹ ہوا تو اٹ واز ریئلی ہارٹ ٹچنگ, کہ ایک دم ہی دل ہلانے والا, جو کہ آپ وہ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. تو آئی تھاٹ کہ وائی ناٹ ایز اے پروفیشنل سنگر اور ایز این آرٹسٹ آئی کین ڈو سم تھنگ ایز اے مائی پارٹ, رائٹ. تو یہ تھاٹ ایسے ہی دماغ میں آیا. تو پھر میں نے تمام جتنے بھی میں آرٹسٹ جانتا ہوں جو کہ ہم نے جن کے ساتھ کولیبریٹ کر رہے ہیں ابھی ہم, دے آر ون آف دا بیسٹ آرٹسٹ آن ورچوئل رائٹ ناؤ, آن لائن. اور ویسے بھی اپنی فیلڈ میں کافی, جب پینڈیمک بھی نہیں تھا تو بھی they are doing very well. Right. ٹھیک ہے. تو I contacted them and مجھے ذرا بھی ان کو اتنا منانا بھی نہیں پڑا, اور انہوں نے جیسے ہی کہا کہ ہم حاضر ہیں. تو اور پھر میں نے ہمارے آرٹسٹ تو ہیں ساتھ میں, ہمارے ساتھ خوبصورت ہوسٹ بھی ہیں بہت سارے. ہاں, تو جن میں سے جلال بھائی آپ ایک کو تو پرسنلی جانتے ہیں. پرسنلی جانتا ہوں میں یار, بہت اچھی طرح جانتا ہوں. بڑے آج کل اونچے نیچے شو کرنے لگا ہے وہ. بہت زیادہ فیمس ہیں.
تو ہمارے ہوسٹ جلال بھائی ہیں ایک، اور ہمارے رز یادو جی ہیں ہمارے ساتھ. تو آرٹسٹ کی لائن اپ میں بتا دیتا ہوں. اس میں ہیں نوین جان، ہمارے پاس ہیں کریم ویر جی، اور پھر ہیں یو ایس اے امین چارانیہ، پھر ہیں زورا سہیل علی، اور بہت ہی پیارے ہمارے سب کے دلارے تبریز روشن بھائی، اور مائی سیلف ایز ویل. نہیں انشاءاللہ اٹ ول بی اے ویری راکنگ شو، اور لوگوں کو بہت مزہ آئے گا. بس ساتھ ساتھ میں ڈونیشنز بھی ملیں تو دوبارہ ہو جائے گا مزہ. جی مقصد ہمارا یہی ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ دیکھیں. یہ فنڈ ریزر میں ایسا نہیں ہوتا کہ آپ اس میں بڑا اماؤنٹ میں ڈونیٹ کریں. یو کین ڈونیٹ $10, یو کین ڈونیٹ $50, یو کین ڈونیٹ $100. No amount is big, right? Or no amount is small. You can donate anything, and میرے خیال میں اگر ہم چھوٹا بھی ڈونیٹ کرتے ہیں it makes a big difference in somebody's life. بالکل right. اور ابھی یہ جو سچویشن ہے we really want that کہ somebody can give a hand to our brother and sister who are in needs, right? So جی تو وہ یہ کافی امپورٹنٹ ہے. اور جس طرح اگر آپ جس ہم آرگنائزیشن کے ساتھ کر رہے ہیں یہ فنڈ ریزنگ، جس آرگنائزیشن کے لیے ہم فنڈ ریز کر رہے ہیں خان فاؤنڈیشن کے لیے، تو 100% جو بھی ہے اس کا وہ ساتھ میں جاتا ہے. اور آئی نو دیٹ کہ ان کے ساتھ بہت ساری اور آرگنائزیشنز بھی ملی ہوئی ہیں. تو جتنا آپ ڈونیٹ کرتے ہیں وہ اس کو اتنا ہی میچ کرتے ہیں یا ملٹیپلائی کرتے ہیں. دیٹ از سم کیلکولیشن. تو وہ آپ کا جو اماؤنٹ ہوتا ہے وہ دگنا یا تگنا ہو کے آگے جاتا ہے. بالکل. So it makes really a difference in somebody's life. So please donate. لنک ہمارے جتنے بھی آرٹسٹ ہیں، نوین جان ہو، کریم ورجی ہو، امین چارانیہ ہو، زورا سہیل ہو، تبریز روشن بھائی ہو، میرا پروفائل پہ آپ جائیں، آپ جلال بھائی کے پیج پر جائیں، ڈائمنڈ جوبلی کا پیج ہے، رز یادو جی کے پیج پر جائیں، ہر جگہ یہ پاپولیٹ ہو چکا ہے. اینڈ ڈونٹ مس آؤٹ دس شو. اٹس اے فینٹاسٹک شو. 3 hours 2.5 to 3 hour شو، جس میں آپ کو دمال ملے گی، مستی ملے گا، صوفیانہ ملے گا. یس پلیز. تو یہ ہے سنڈے May 23rd 4 PM ایسٹرن، 3 PM CST ٹائم، 2 PM MST which is a mountain، اور 1 PM PST ٹائم. جی تو جہاں جہاں لوگ ہیں پلیز کنیکٹ کیجیے ہمیں، اور جتنا ہو سکتا ہے اس پہ سپورٹ کریں، کیونکہ that's the purpose for doing this show. بالکل صحیح. اور آپ کو تمام تر کوالٹیز ملیں گی اس میں. آپ کو پاکستانی سانگز، آپ کو دمال سانگز، صوفیانہ قوالی، آپ کو جو آپ سننا پسند کرتے ہیں، آپ کو سب کا فلیور ملے گا. اور یہی ایک ریزن ہے کہ اتنے اچھے آرٹسٹ اس پلیٹ فارم میں ساتھ پرفارم کر رہے ہیں. ویری نائس. تو جو آپ کے آرٹسٹ ہیں اپنا شہزاد بھائی، اس میں سے جو کریم ورجی ہی از واچنگ لسننگ رائٹ ناؤ. نوین جان بھی ہمیں دیکھ رہی ہیں. تھینک یو سو مچ ایوری ون. اینڈ یہ تبریز بھی دیکھ رہے ہیں. اور ہم سب ایکسائٹیڈ ہیں فار دس شو. اور یہ دھماکے جو ابھی جیسے شہزاد کا جو اس میں جو دھماکہ بھی ہوگا، گانے بھی ہوگے، قوالی ہوگی، مستی بھی ہوگی. تو ہوپ فلی ایوری ون کین جوائن اس. اچھا شہزاد یہ اپنا بتا دیں چلو کہ لوگ کہاں دیکھ سکتے ہیں اور کہاں ڈونیٹ کر سکتے ہیں. اچھا آپ اس کو زوم پر بھی دیکھ سکتے ہیں. ہمارے ڈسکرپشن میں زوم کا لنک بھی ہے. اور you can watch on Facebook as well. It will be on Jalal Bhai's page. It will be on my page. It will be on Ameen Charania's page. So tamam artists کے پیج پر بھی ہوگا لائیو. It will be on Diamond Jubilee page. اور بہت سارے ادر گروپس میں ہمیں ایگری کیا ہے کہ they gonna be telecast this one. So آپ اور سب لوگ شیئر بھی کر رہے ہیں. جی بالکل. تو آپ یہ ہر جگہ دیکھ سکتے ہیں. جتنے بھی آرٹسٹ ہیں آپ جانتے ہیں ان کے پیجز پہ بھی ہوگا، اور دوسرے گروپس میں بھی ہوگا. خاص کر کے ڈائمنڈ جوبلی کا پیج ہے جو ہمارا سب سے بڑا پیج ہے، اس پر بھی لائیو جا رہے ہیں ہم. اور جلال بھائی کے انٹرٹینمنٹ کے پیج پر بھی انشاءاللہ آپ لائیو دیں گے. جی تو یو کین واچ دیر. اور لنکس جو ہیں وہ ہم نے 3 کریٹ کیے ہیں، کیونکہ الگ الگ لوگ الگ الگ کرنسی میں اگر پے کرنا چاہ رہے ہیں، ایجوکیشنز کی وجہ سے کچھ فیس بک کے ریسٹرکشنز ہیں، تو وی جسٹ کریٹڈ دیٹ ڈونیشن لنک
for US as well, for UK, or for Canadian as well, and from anybody who wants to donate from these 3 links. नहीं, अच्छा किया कि बहुत सारी आसानियां हैं ताकि लोगों को परेशानी ना हो डोनेट करने में, और वो किसी तरह भी कर सकते हैं. जी जी जी, हमें जो है जोरा सोहेल ने भी ज्वाइन किया है. शी इज वन ऑफ द सिंगर एज वेल. हेलो जोरा. एंड हुसैन दामजी, हम मुकेश फ्रॉम मॉन्ट्रियल, ही इज वाचिंग, जिन्होंने हमें लास्ट वीक ज्वाइन किया था. या शमीना, हेलो शमीना, ये हमारे करीम बर्जी की वाइफ है. ईशा दामजी भी देख रही है हमें मॉन्ट्रियल से. सो देयर आर सो मेनी पीपल. निशा देवानी, सोनी, एवरीवन इज वाचिंग एंड लिसनिंग. थैंक यू सो मच तो फॉर सपोर्टिंग. इंशाल्लाह संडे को भी आप सब लोग देखेंगे, सुनेंगे, एंड दिन शेयर करना बहुत जरूरी है ताकि ज्यादा से ज्यादा जो है अपना फंड जो है अपना जो है जमा हो सके, और 100% विल गो टू द पीपल इन नीड. उसमें कोई अपने फीस नहीं है, कोई इसमें एडमिनिस्ट्रेशन फीस वगैरह कुछ भी नहीं है. 100% विल गो. होपफुली पीपल विल इनिशिएट और अपना दिल खोल के. कोई अमाउंट छोटा नहीं है और कोई अमाउंट बड़ा नहीं है. जी बिल्कुल, फिक्र नहीं करें, जो भी दे सकते हैं. और मैंने लिंक इसमें डिस्क्रिप्शन में डाल भी दिया है. जी, आपकी कमेंट्स में आ गया. थैंक यू. तो कमेंट्स में है, यू कैन गो, यू कैन फाइंड ऑल द लिंक्स देयर. सो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इसको अपने फ्रेंड्स के, फैमिलीज के साथ, और ज्वाइन कीजिए हमें, और डोनेट कीजिए प्लीज. दैट्स मोर इम्पोर्टेंट बिकॉज दैट्स द पर्पस टू डूइंग दिस शो. अच्छा लॉन्ग वीकेंड भी है, तो लाइक इट विल बी नाइस कि कुछ लोग अपना वक्त इतना अच्छी तरीके से गुजार सकें आप लोगों को सुन के और डोनेट करके, ताकि. एंड टू बी ऑनेस्ट, आप लोग बोर नहीं होंगे, ये दैट्स फॉर श्योर. बिल्कुल. क्योंकि हमारे पास जो सॉन्ग लिस्ट है, जो वो इट्स अ फैंटास्टिक लिस्ट वी हैव. सो ने आपके सॉन्ग के लिए से प्लस आपके जो होस्ट है ना, माशाल्लाह दोनों, ओहो वो तो नेले पे देला है वो तो भैया. वो मैंने पहले आपको कहा ना कि एक को तो आप पर्सनली जानते हैं. जी जी तो, जी जी. नहीं तो उसका तो कोई मतलब उसमें कोई डाउट नहीं है. कोई डाउट नहीं. हाँ बिल्कुल. उर्दू में कहना चाहिए इसमें कोई शक नहीं. शक नहीं है. बिल्कुल बिल्कुल. हाँ, तो वो हमारे पास बहुत खास हैं. और थैंक यू सो मच जलाल भाई कि आपने इनवाइट किया. यू आर हेल्पिंग, एंड सलमा जी आप भी हमेशा प्रमोट करती हैं. सो इट्स रियली हेल्पफुल फॉर ऑल द आर्टिस्ट. जितना आप लोग हेल्प करते हैं, इट्स रियली वी रियली मीन अ लॉट. सो यू कैन रीच आउट टू डिफरेंट कम्युनिटीज आल्सो बाय शेयरिंग, तो उनको भी वो भी सुन एंड सके. AKF का आपको पता ही है कि AKF इट्स लाइक फॉर एवरीबॉडी. इट्स नो, इफ यू आर मुस्लिम, नॉन मुस्लिम, फ्रॉम सिख कम्युनिटी, इफ यू आर फ्रॉम एनी कम्युनिटी, जो भी आप जिस कलर में हैं, जिस जैसी बोली बोलते हैं, आप जिस तरह की जबान बोलते हैं, किस तरह की भी, हर जगह है, हर लोगों को मदद करते हैं. तो इट्स गोना बी गो 100% देयर. एंड जितनी जो मकसद है, वो अगर छोटा सा आप डोनेट करते हैं, आपको मेरा तो मानना ये है कि आपको अल्लाह और बरकत देता है, अल्लाह और बरकत देता है आपके रिस्क में. बिल्कुल. जितना आप देंगे उतना ज्यादा आपको मिलता है, ये तो जी है. बिल्कुल, कहीं ना कहीं से आपको वो मिल ही जाता है. बिल्कुल. दैट्स आई इसमें बिलीव. कोई शक नहीं. बिल्कुल. जी. और ये जो हमारे दोस्त जो मैं सुन रहे हैं 94.7 FM पे राइट नाउ, या तो आपकी गाड़ी में या तो घर पर हैं, तो अपना ये जो अपना इवेंट, इट्स नॉट फॉर जो है वन कम्युनिटी, इट्स फॉर ऑल ऑफ अस. एवरीबॉडी. चाहे आप कोई भी कम्युनिटी से हो, यू कैन जॉइन अस. और आई कैन गारंटी दिस कि आप जो भी फंड देंगे तो 100% जो है वो अपने लोगों को, जो इंडिया में जो हमारे भाई बहन है उनको जरूरत है, तो उन्हीं को जाएगा, कहीं और नहीं जाएगा. देन सो आई विल आस्क जो स्पेशल रिक्वेस्ट टू अवर रंजीत सिद्धू साहब कि दे कैन शेयर अवर लाइव फीड ऑन अवर रेडियो स्टेशन पेज एज वेल, ताकि हमारे लोग जो भाई बहन है हमारे जो अपना रेडियो सुनते हैं हमें रेगुलरली, सो दे कैन होपफुली दे कैन डू देयर पार्ट एज वेल. तो बड़ा अच्छा थैंक यू सो मच. बहुत अच्छा रहेगा इसी तरह. वेरी नाइस. शिजा कुछ और कहना बिफोर यू गो? बस थैंक यू सो मच. बस यही कहना है कि दिल खोलकर इसमें डोनेट करें. यू नो, इट्स अ वर्क फॉर ह्यूमैनिटी, राइट? सो वी कैन डू एनीथिंग वी कैन डू, राइट? सो अभी जरूरत है लोगों को, और इट्स अ बिग क्राइसिस देयर, राइट? पीपल रियली नीड दैट. सो बी जनरस, लाइक जितना आप कर सकते हैं करें. एज एन आर्टिस्ट हम अपना जितना आपको एंटरटेन कर सकते हैं, और जिस भी कम्युनिटी में हो आप, एज आई सेड, आपको हर तरह का फ्लेवर, हर तरह का कल्चर
आपको सॉन्ग तो मिलेगा ही वहाँ पर फॉर श्योर, दैट्स आई कैन गारंटी। या इट्स वर्सेटाइल ग्रुप है तो बड़ा अच्छा रहेगा। जी बिल्कुल। अभी हमें कमेंट आया शहजाद, जो हमारे जो है तबरेज भाई ने लिखा है, उर्दू में लिखा है। क्या बात, चक द फटे जी तबरेज भाई। खूबसूरत प्रोग्राम इतवार को भारत साथ यानी हमारे साथ शामिल करें। देयर थैंक यू सो मच तबरेज। Thank you, तबरेज भाई। सो नाइस, थैंक यू सो मच। चले हम सब मिलके अपनी कोशिश रखते हैं कि जितना उर्दू बोल सके, अच्छी उर्दू बोल सके, मजा आए। मैं थोड़ा सा एक्सेंट में भी बोल सकता हूँ यार, प्लीज अल्लाह का वास्ता यार तुमको डोनेट करो यार, बहुत मदद करना है यार, भाइयों को बहुत जरूरत है यार, खुदा का कसम। और इंशाल्लाह जो है ये सैटरडे को, लाइक जिसका मतलब 22 तारीख को, ये सारे आर्टिस्ट इंशाल्लाह दे विल बी ऑन कॉफी विद जलाल, और यू गाइस कैन वॉच एवरीवन लाइव ऑन फेसबुक, तो होपफुली यू गाइस विल जॉइन अस। हम ऑफ कोर्स वी आर प्रोमोटिंग जो हमारा शो है, तो इंशाल्लाह एवरीवन विल गेट बेनिफिट ऑफ इट। So thank you so much, yeah, Shehzad bhai. All the best to you, and we'll see you on Saturday, yeah. Pleasure talking to you. Okay, nice talking to you. Take अपना care. ख्याल Thank you रखिएगा। so much. Okay, Allah बहुत Hafiz. शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। Yeah, Ali Madad, thank you so much. तो ये संडे को दोपहर को 2 बजे कैलगरी टाइम, 3 बजे सेंट्रल टाइम, एंड 4 o'clock ईस्टर्न एंड 1 o'clock जो है पैसिफिक टाइम जोन। तो आप कहीं भी हो तो आप जो है उसको अपना जो है लूज नहीं कर सकते, कि आपने जो है किसी भी टाइम जोन में हो, और इट विल बी लाइव ऑन फेसबुक एंड जूम। तो सारे लिंक्स आर अवेलेबल राइट नाउ हमारे कमेंट सेक्शन में है, या तो आप हमें जो है अपने जूम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वो भी उसका लिंक जो और है आप शहजाद सब भाई ने लोग डाल भी दिया। शेयर करते, जितना भी आप शेयर करेंगे ना, इतना बहुत सारे लोगों को ये लिंक मिलेंगी। जी। तो आप प्लीज करते रहिए, आज से लेकर सैटरडे तक जितना भी कर सकते हैं इसको शेयर करिए, ताकि बहुत सारे लोगों को ये लिंक पहुंचे और वो लोग सुन सकें और डोनेट कर सकें। जी, तो बिल्कुल। प्लीज जरूर करिएगा। जी जी। Yeah. तो अभी नाउ वी गोना गो बैक टू जो है टोरंटो। हमें गुड फ्रेंड जोरा कासम विल जॉइन अस। जोरा कासम को उर्दू नहीं आती है, बट शी विल टॉक इन इंग्लिश। नहीं, तो इंशाल्लाह मोर देन वेलकम। she'll Hello, join Yali us. Madad. Yeah. Hello Zora, you're on air. Yali Madad, how are you? Yali Madad, how Yeah. are you? We all are fine. So nice to join everyone. Hope everybody's having a lovely night so far. So far, yeah. You know, I can feel the energy in your voice. What's Yeah, going on? Now it's become more. What's going on? I think it's the weather. In Toronto, we've had some beautiful sunny Yeah, weather the that's last few what I days, hear, and I think it's been very energizing after a cold winter. That's right. Always. Yeah, welcome how's the this. weather over there in Alberta, in It's Calgary? very nice and sunny, except that it's been a little windy this today. But other than that, it's getting better and better. Yeah. Yeah. Good to hear. Yeah. Good to hear. So are you excited? Very much so. So Zora, you joined us. I think it was last year sometime. जब हमने किया था, right? It was on. We did your kind of a singing show Yeah. with us. Yeah, I think it was Family Day. Family Day or That's something. Family yeah. Day, that's right. Yeah. So now the pandemic, it's like a 15, 16 months old now. So so what's been changes in you now? क्या change हुआ है Zora के लिए last 15, 16 months? Wow, what a question. So what has changed me in the last 15 months? You know what? The things that maybe I've taken for granted before the pandemic, I think I will never take those things for granted again. Whenever I get invited to social events, whenever my friends ask me to hang out with them, I think I will always say yes. I don't think I'll ever stay home on a Friday night again. Yeah. For sure. On a serious note, as I always say, I think the thing that we really value the most is the thing that's been taken away from us, which is community. So to be more involved in the community, I think is something that I really want to pursue more as the pandemic ends. Absolutely. As we say, we learned the hard way. Absolutely. Yeah. Absolutely. Because see, I don't know, it has hit us so much this time through COVID, that how important it is to be connected and to spend more time with your loved ones and make your pace slower. Has it changed anything by doing that? No. It in fact, it gets better. So if we spend more time with the family and do better things with them and make our pace a little bit slower, I think it helps us rather than not doing anything good for us. So we have learned a lot of lessons through this COVID. Right. Yeah,
definitely. I should So, say that. so Zora, did you learn any cooking, anything? Did I learn cooking? Yeah. Oh, no, I wish. No, I've been just enjoying my parents' cooking for sure. Yeah. But I can tell you one thing. One new hobby that I've started is gardening. Wow. Oh. Being home, you know, and having access to the backyard, I've actually started gardening a little bit more. So That's right so now, we have a little farm going on in our backyard with Oh. tomatoes, cucumbers, Oh. celery, How peppers. Yeah, very exciting Must stuff. be getting our delicious fresh vegetables now in your meals. You know, in the summer when they grow, absolutely. I Yeah. look forward to that. Right now, they're all still babies, but in the summer, It'll in the be summer, nice to- inshallah, we'll definitely be yeah, enjoying them. Definitely, yeah. That's good. That's good. So, what are you doing these days? Are you working at all, or are you working from home, or like, what's your day look like now? Yeah, so I've been working from home for pretty much almost the whole pandemic. Yeah. What can I say? You know, it's nice to work from home. It's very luxurious to be able to not have to commute in the Right. Toronto traffic. Yeah. For sure, there's some advantages. But again, sometimes it can be hard, you know, when you're not around other people and you're kind of by yourself. So I guess there's pros and cons. Yeah. But yeah, the day-to-day, there's working. In my particular day-to-day, there's lots of music, as you know. Yeah. Yeah. Especially right now, you know, gearing up for all the Kushali programs. Right. That's kind of what's on the agenda right now. Mm-hmm. That would be Yeah. nice, yeah. It is. It keeps you busy. Yeah. Doing all these. Yeah. That is so. Yeah, important no, I that you can't can do emphasize it, how yeah. important Yeah. it is to have a hobby right Yeah, now, you know? Definitely, definitely. And I've been telling so many people about having a hobby, and now they are realizing it. You know, people have started doing new things, innovative things, and that has really helped everyone. Yeah, this hobby is very important, especially when you grow a little older. And if you have a hobby, the time passes by, you feel satisfied, you feel relaxed that you have done something, right? So I think Right. everybody should get into this habit of any kind of hobby. It could be anything, but Indeed. yeah, it is important. Yeah, that's right. So Zora, as you know, in your group, their names because which is Fatima Manji. So she comes on our show quite often, and now she's getting married next week. You had another friend. She was coming on the show quite a lot. She got engaged. And you are coming as well. Too much now. Are we expecting news very soon, somehow, somewhere? I'm happy to report that, Oh. no. No, it's just me, career, music, shukr. What more can I ask for When right the now? time will be right, it will happen for you. I'll tell you one thing. When Yeah. the time happens, Jalal, you'll be the first to know. Maybe I'll even good. announce it on your show. Yeah. That's good. Yeah. Yeah. Yeah, so as a singer, so then what's a positive for you in this pandemic? As a singer, Hmm. I have to say, as a singer, the real perk is being able to collaborate with others and listening to other musicians, having the whole world right at your computer or your Yeah. phone, where at any point of any day, there's some show, whether it's happening here or in India or in Africa or whatever, right? And even while I'm working or while I'm doing other things, it's just so nice to have music on in the background, listening to new voices, learning from other people. Like every time you listen to another person, you can learn from them in any capacity, right? And then also the ability, I've been very fortunate to be able to have worked with so many musicians, across Canada and across the world. Like it's been really, really humbling and rewarding to be able to do that and to be really, in the company of some amazing talent, like the folks whose show that we're promoting right now. Those are some of the finest musicians actually. And while I'm here, while I'm saying this, I just want to say that I hope that your show goes well. I know that your show will go well. And I look forward to supporting you. Oh, thank Absolutely. you. Yeah. Yeah. Everybody's looking forward to it. Yeah, that's right. Yeah. Okay, why don't we maybe you can sing maybe a couple of lines of any song, because I know the old song really suits you if you can. Absolutely. I'd love to. Please. Sure. Okay. लग जा गली की फिर हंसी रात हो न हो शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो
lag ja gale. Wow. Beautiful. One of my favorite songs. Yeah, it's Mine Jalal's, too, mine too. Yeah, Jalal's one of the favorite songs. Yeah, good. Yeah, it is beautiful song, no doubt about it. And it's been done so well. Yeah, yeah. So who- yeah, go ahead. Yeah. So who is your favorite singer? You know what? My favorite singer is actually Asha Bhosle. Asha Bhosle. Yeah. Asha Bhosle. I just think she has so much character Yeah. in her voice. Yeah. So much attitude, so much expression. And what about male singer? Very versatile, yeah. Yeah. And what about male singer? You Sorry? like- Male singer. Yeah. Ooh, that's a tough one. You know what? These days I'm really liking Atif Aslam. Oh, you are. Yeah. Absolutely. He's got a very Amazing different character, voice, amazing yeah. range. Very different voice he has. Yeah. Very different voice. Yeah. Yeah. That's right. So I think, I told you earlier, like, I think we told you before as well, like the old song, it just really suits your voice for whatever reason. So Zora, do you do any riyaz, any practicing, kind of weekly, daily? You know what? I'm going to be honest with you, not as often as I should be. Yeah. One thing I really did want to do, I wanted to take classical lessons, but it's been hard juggling everything all at once. But Yeah. that is something that I'm hoping to pursue in the future. I do actually own my own harmonium, and I need to learn how to use it. Yeah. So, inshallah, in the future, that is something that I would definitely like to pursue. Yeah. Yeah, nice, you nice. can learn any time in your lifetime, it's done, there's no end to it. Yeah. For sure. Yeah, if you decide that you really want to do it, you'll do it, inshallah. Yeah. And Zora, I think like on the weekend, I believe 2-3 days ago, there was a new song came on Smiley Sounds, Tere Liye, and you were part of the song. What a beautiful song you guys did. Yeah. Amazing, about 100 artists all together around the world. So many. So How did maybe- they collaborate? It's not it's not easy. Yeah, it's, to do No, it's not. I remember when we did Alam last year, we were coordinating 7 people, and Yeah. Nafisa and I were having sleepless nights. I can't even imagine what it must have been like for the coordinating team to coordinate over 100 artists. Yeah. And it was just so nice to just be a part of that, Yeah. to be considered to be in those in that group. So I'm again very, very fortunate, very humble to have been a part of that. True, Shukr. true. So true. Yeah. So, any other song you have for us? Just a couple of lines. It's so nice to hear you. Sure. You know, actually, I don't normally sing this song very often, but this is actually my favorite song ever. Okay. The song is Aaj Phir Jeene Ki Tamanna Hai. So Oh, Wow. I'll sing a little bit of that. Go for it. Actually, this is my favorite song ever, so I'll sing a little bit of that. please. Okay. कांटों से खींच के आंचल तोड़ के बंधन बांधे पायल हो कोई ना रोको दिल की उड़ान को दिल वो चला आज फिर जीने की तमन्ना है आज फिर मरने का इरादा है. Wow. Beautiful. Yeah. These kind of songs suit you. Suits, yeah, exactly. Yeah, Suits her, yeah. yeah. Our good friend Tapas Das, he's watching from Delhi, India. Thank you so much, Tapas ji. Naram Jamal is watching as well. Ishad Damji watching as well. Sonia, Karim Barji, he's watching and commenting as well. Thank you so much, Karim Bhai. And I believe he's like Karim Barji, Tabriz, all of us are watching, and Zora as well. So they are getting for our Joyous Sunday show. So Zora, let's talk about some volunteerism, if we can, because I know you do so much volunteer work online as well as before pandemic. Okay, why is so important for you? Why? Yeah, I think it goes back to community and how important it is to have a strong community and how important it is to give back to the community, especially, I always say that everything that I am is actually as a result of the Ismaili community. Wow. That's nice. And on a more personal note, Mullah Papa's guidance. So, anything that I can kind of do back, whatever I've achieved, if I can give it back, I'm happy to do so. I wish And- everybody thinks like that. Yeah. Yeah, go Absolutely. ahead. Yeah. And so now these days we see a lot of people are online,
but we don't see you that much. Like, why is that? We don't see like your life, like kind of Facebook Live these days. You know what? I'll be honest with you. My band, we don't sleep. 2 days after the Navroz program, we started planning the Kushali program. Oh, okay. So that's actually taken up a lot of my time. But Okay. as soon as we wrap that up, I will be happy to return to more Facebook Lives, maybe over the summer. And your band sure. is? Thorncliffe Band, yes. It's Zaid Pardhan and Japla, right? Mm-hmm. Okay, Oh, okay. Nice. So what kind of a show you are preparing for the Kushali? Ooh, you know what? I don't know if I'm really allowed to divulge. Yeah. But what I can tell you is that we've worked very hard on it. Yeah. And we're very excited to present in July. Oh, nice. Will be mix of Bollywood and mix of Geets. Okay. And I think that's all I'll say for now. Okay, good. Yeah, let it be a surprise. Yeah. Yeah. Absolutely. You're- So is there anyone like is there anyone else in your family who kind of artist, like singer, musician? My younger sister, she is a professional dancer, actually. Oh, okay. And she's an award-winning Bollywood dancer. Like, she has medals and trophies of all the competitions that she's placed in. She is actually fantastic. So I think the creative genes are with her, for sure. So then what did your mom eat like before you guys were born? I have to ask her. Wow, mashallah, What's this is your so sister's nice. name? My sister's name is Surya Qasim. Surya Kasam. Wow. Okay. Nice. Very nice to know that. We have so much talent in the community that, you are finding more and more because of this COVID. Yeah. Everybody is finding about everyone. Otherwise, everybody is in their own world. Okay, this is Calgary, the stage shows are happening, this is happening here. But now, because of COVID, we are coming to know so many people and so many people with so much talent. Yeah, it's amazing. Yeah, two of them are right here on the other side of the mic, Zora. Indeed. Yeah, that's so good. Yeah. That's so good. हमें जो लेला लस्सी देख रही all the way from Karachi, Pakistan, Oh, or hi, Leila. hello, and yeah, of course, like I said, Tapas ji देख रहे from India, so hopefully Hi, Tapas India ji. and Pakistan are doing hopefully a little better than what we saw last time. Yeah. हम दुआ करते हैं We सब are हमारे सब praying, ठीक we हो are सब अच्छा praying हो. so hard, yeah. Yeah. So Zora, what's the next for you now? What's the future for Zora now? What's the future? I think right now, immediately, just making our way through the last stretch of lockdown. Mm-hmm. Which, by the way, I don't know if you're familiar, but Ontario is actually starting to do a little bit better, which is very good. exciting. So Yes. maybe So we're at the nice. light at the end of the tunnel. Definitely. But honestly, I'm just looking forward to kind of getting back to normality. Normality, yeah. Everybody is As I'm sure looking for it. everybody is by now, Everybody is, 15, 16 months in. Yeah, everybody is looking for that. Yeah, Yeah. inshallah. Vaccinations are going fast now, so Yes. things will get better in couple of months' time. Yeah. Okay, Zora, because I think I saw one of your video you were performing at the Aachen Museum. So, maybe you can tell us what was that and when was that? Because I know a lot of people knows Aachen Museum here as well. Sure, yeah. Again, I've been very fortunate that there's been a few times, but I think the one that you're referring to, I believe there was an outdoor festival of some sort, or celebrating music, celebrating culture, and I know that Hussein Shalwani, who's in Pakistan right now, staying with his family, which is really sad for me actually, but he's in Pakistan right now. We've done a few collaborations for Right. Aga Khan Museum and also for Ismaili Center Toronto. Mm-hmm. And again, just an opportunity to kind of bring the community together, celebrate culture, celebrate through art and music. And it's just very fantastic to be able to be involved in that kind of thing and to be able to kind of give back, in that manner. Yeah. Nice. Yeah. Yeah, that's great. So yeah, you're on the right path, Zora. Keep on practicing, keep on performing, doing shows, and this is so important, especially right now, like when this COVID is going on. So these things keep you connected, busy, happy. There are things which you like and you do, then it makes such a difference. Yeah. Absolutely. Yeah. Yeah. That's So, Zora, before we let you go, ho jaye ek aur gana? yeah.
Hello, Zora, are you there? Yes, I'm here. Oh, sorry, sorry. I just missed the last thing that you said. No, I said, yeah, maybe like, before we let you go, maybe one more song or like, a couple of songs or like lines, please. Absolutely, sure, Oh, nice. sure. Okay. अजीब दास्तां कहाँ शुरू कहाँ खत्म ये मंजिलें है कौन सी न वो समझ सकी न हम अजीब दास्तां है ये Beautiful, beautiful Nice, as very always. nice. Yeah, come on. It's so nice to hear Again, you. thank you so much for having me. No, you're more always than- always a pleasure to be on your show. No, you're more than welcome, and we feel so good that you people can come on our show and talk about yourself, your passion, and all that. It's so nice that other people get it. If few people listen to you and get inspired by you, that is the most important thing. And a lot of people give up their passion due to certain circumstances and not able to do. But maybe, when they listen to you, people like you, and they get inspired by you. And that is such a great thing. So it is so nice talking to you. You have got such a beautiful, happy voice, I must say. Thank you. Thank Your you. husband will be very lucky. Inshallah. Thank you again so much for having me and All for right. your lovely words. And before I go, I just want to once again shout out Mehfil-e-Mosiki, Yes. which is happening this Sunday, Yes. I believe. Yes. Yeah. And amazing star-studded cast of the finest Ismaili musicians, absolutely. Finest musicians, not Yeah. just in the Ismaili community, but even outside the Ismaili Yeah, community. definitely. Absolutely fantastic team. I'll definitely be watching, and I hope that you guys are also definitely there watching as well. Perfect. Thank you Thank so you much. so much. All the best to you for all your future endeavors, and good luck to you. Thank you. Okay, take Thank you, care. Zora. Take care. All right. Bye. Yeah, All with the that, best. bye, everyone. Bye-bye. Bye. Guys, it is Zora Yeah, Qasim. so this is Zora. She's Toronto. got, beautiful voice she has. Yeah. And before we leave, we have got few advertisements to share with you. So we have this, like cars are so important in people's lives. और Mercedes-Benz Country Hills जो है ना, वहाँ पे अगर आप गौरव शर्मा से जी रुजू करें, ही इज अ ब्रांड स्पेशलिस्ट और वो आपको मर्सिडीज के बारे में बहुत मजे मजे की बातें बताएंगे. तो उनसे अगर आप रुजू करना चाहें तो उनका नंबर है 4039036757. और हमारे जो इंश्योरेंस जो पंजाब इंश्योरेंस कैलगरी है, उनके हरपिंदर सिद्धू जो हैं, उनसे आप जरूर बात करें अगर आपको किसी तरह की भी इंश्योरेंस की जरूरत पेश आए, तो उनसे जरूर जरूर रुजू करें. हरपिंदर सिद्धू उनका नाम है और उनका फोन नंबर है 4034043500. और अगर आपके घर में ग्रोसरीज कम हो गई हैं, मजेदार ग्रोसरी खरीदने जाना हो, तो पता है क्या, 3 लोकेशंस है. किसके? वो भी सांझा पंजाब ग्रोसरी स्टोर है. वहाँ पे आम अच्छे मिलते हैं. आम बहुत जी, मैंने वहां से Yeah. आम ना बहुत ही मजेदार आम मिलते हैं और वो जरूर लेकर खाएं. उनकी 3 लोकेशंस हैं नॉर्थ ईस्ट में. एक है 331-3690 वेस्टविंस ड्राइव पर और फोन नंबर है 4038352222. दूसरी लोकेशन उनकी है 80th एवेन्यू नियर टाराडेल, टारा लेक एक्चुअली, और उनका जो एड्रेस है वो 117-7171 80th एवेन्यू नियर टारा लेक. और आप उनको फोन भी कर सकते हैं 570-6520. और उनकी जो तीसरी लोकेशन है वो है फैल्कन रिज बुलेवर्ड पे. और अगर आपको अपने दांत का कोई प्रॉब्लम है, इम्प्लांट करवाने हैं या इनविजिलाइन करवाना है, तो आप जरूर लंदन स्क्वायर डेंटल सेंटर पे जाएं. वहां पे डॉक्टर खातरा और एसोसिएट्स का बहुत अच्छा सेटअप है और उनसे जरूर रुजू करें. और इन जो इनविजिलाइन है, अगर आप एक साथ लमसम में ना पे कर सकें तो वो $50 पर वीक है और इन हाउस डेंचरिस्ट अवेलेबल है. और उनका जो एड्रेस है वो है 230-3545 और उनका है 32nd एवेन्यू नॉर्थ ईस्ट पे. उनका फोन नंबर लिख लीजिए 4032914945. और अगर आपको कोई
कार की डीलरशिप से रुजू करना है तो आप बेस्ट जगह पे जाइए, वो है ईस्ट साइड डॉज क्राइसलर डीलरशिप है, हितेश भागवानी 403-400-7433, अमिंदर पावर 403-681-7965 या परंजी भाट के साथ रुजू करें 403-402-9223 या फिर सुमेल साजन से बात कर लीजिएगा 5877073419। ये सब कहाँ पे है? ईस्ट साइड डॉज / उनकी क्राइसलर की डीलरशिप है, तो जरूर आप उनसे रुजू करिए अगर आपको गाड़ी खरीदनी है। और अगर आपको फर्नीचर लेने का इंटरेस्ट है तो ब्रिक क्लियरेंस सेंटर पे जरूर जाइए, उनके पास बहुत सारा सामान है। 3451 सनरिज वे, नॉर्थ ईस्ट कैलगरी। फोन नंबर है 403-726-6200। और अब हम आते हैं कहाँ? लाइट स्पीड लॉजिस्टिक्स पे, जो हायर कर रहे हैं आजकल, और उनका जो है अल्बर्टा BC लेन्स 1.80 पर माइल है, तो उनको वहां पे किससे रुजू करें? डैरल को फोन करिएगा 403-483-2802। और अब अगर आपको फोन लेना हो तो चैटर मोबाइल से रुजू करें, वहां पे सोआना बाजार 3190-5850 88th एवेन्यू नॉर्थ ईस्ट कैलगरी 403-830-3800, और वो लोग मार्केट मॉल, सनरिज मॉल और मालब्रो मॉल में भी लोकेटेड हैं। और अगर आपको हार्डवुड करवाना हो, टाइल्स लगवाने हो, कारपेट लगवाना हो, तो कैलगरी कारपेट एम्पायर से जरूर कनेक्ट हो। 2935 19th स्ट्रीट नॉर्थ ईस्ट कैलगरी। उनका फोन नंबर है 403-510-1515। और अगर दूसरे जो हैं रियल्टर, वो हैं जितेंद्र चीमा साहब, मैक्सवेल में हैं वो, उनसे जरूर बात करें अगर आपको घर वगैरह खरीदना हो 403-629-3577। और अगर आपने ये गाड़ी ले ली है, मर्सिडीज ले ली है, और अगर आपने क्राइसलर डीलरशिप से कुछ ले लिया है, तो आपको तो क्वालिटी ट्रांसमिशन की जरूरत जरूर पड़ेगी, तो वहां पे पली वर्क से बात करिएगा 403-228-0000 पे। और जो हमारे रंजीत सिंधु साहब की अल्फा बीटा लॉजिस्टिक है, वो हायर कर रही है आजकल ड्राइवर्स, तो आप जरूर करिए उनसे बात 403-402-1617। Awesome. और जो हमारे जो ओके जनरल फूड स्टोर है, जो बहुत सालों से कैलगरी में मौजूद है, और उनकी 2 लोकेशंस हैं, तो आप उनसे जरूर बात करिए अगर आपको कुछ ग्रोसरीज लेनी हो तो 403-293-1186। तो ये हैं हमारे स्पॉन्सर्स, आप जरूर इनसे बात करिए और इनसे रुजू करिए, और बहुत अच्छी तरह ये आपको हर चीज के बारे में बताएंगे। तो ये हमारे बहुत बहुत अच्छे स्पॉन्सर्स हैं रेडियो सुर संगम के। नाइस नाइस। थैंक यू सो मच। उम्मीद है कि आपको आज हमारा टाइम खत्म हुआ जाता है, टाइम कहाँ चला जाता है पता ही नहीं चलता। आप जैसे लोग हमारे साथ शामिल होते हैं तो हमें पता ही नहीं चलता। तो आज फिर हमारा प्रोग्राम खत्म होने को आया है। इंशाल्लाह अगले हफ्ते आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। हमें देखना और सुनना मत भूलिएगा। बस इसी तरह से हमें अपना प्यार देते रहिए और इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू सो मच सोनिया, लेला लस्सी, जोरा सोहेल, जोरा कासम, शेज़ाद तुबानी, Kareem Warjeet, Tabriz Roshan, Zora Sohail Suleiman as well, Hussein Damji as well, our Muki Sahab, and JB was watching as well, Nisha Devani was watching, Neelu Versace, a lot of people were watching, so thank you so much everyone. Agar hum kisi ka naam bhul gaya to sorry about that. Or to inshallah, next week, inshallah, jo hai Salman ji, we're going to have one of the child specialists, we'll talk about online schooling. Oh wow, nice. तो बच्चों के लिए like I think they don't have a choice right now. Yeah. But is it beneficial or no in the future? Like on the go. I think That's a great topic. Yeah, I'll just give you one example, Salma ji. आपको याद होगा जब भी हमारे पास जो है डिक्शनरी बुक्स होती थी पहले. जी बिल्कुल. अगर आपको डिक्शनरी जो है आपको देखना होती थी, then you go to like और 10-12 और आप जो है वर्ड्स देख लेते थे आप. जी. वो तो आपको ऐसा लगा ओ अच्छा ये वर्ड भी है, ये वर्ड भी इसका ये मतलब है. When while you're watching your word. अभी सारा जो है फोन पे हो गया. जी.
آپ خالی ڈکشنری ایپ پہ جاتے ہو, یو جسٹ جو ہے ٹائپ ون ورڈ, یو گیٹ دا میننگ, سو یو آر لوزنگ آن دا ادر سائڈ. بالکل. تو یا تھنک کہ یہ ساری ایسی چیزیں باتیں ہوں گی ہمارے جو ہے ڈاکٹر انشاءاللہ جوائن کریں گے, اور یہ آن لائن اسکولنگ میں کیا فرق ہے, فیوچر میں کیا اس کے کیا پازیٹیو اور کیا نیگیٹو افیکٹس بھی ہو سکتے ہیں, بیکاز دے آر لوزنگ جو ہے سوشل جو ہماری گیدرنگ ہوتی ہے باقی بچوں کے ساتھ. آئی تھنک دس جو ہے بڑا اچھا ٹاپک ہے. انشاءاللہ ول ٹاک نیکسٹ ویک. تو ملیں گے اگلے ہفتے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا, میری طرف سے, سلما جی کی طرف سے, اور آف کورس جو ہے سنڈے کو ہوگا اپنے محفل موسیقی لائیو آن ڈیمن جبلی گروپ, کافی جلال پیج, ہوپ فلی ریڈیو سرسنگم پیج از ویل, اینڈ ایوری ویئر لاٹس آف ادر پیجز اینڈ گروپس ول بی شیئرنگ. اور ہمارے آرٹسٹ ہیں including Karim Burgess, Zora Sohail, Shehzad Thobani, Amin Charania, Nevin Jan, and Tabris Roshan, and myself and Riz Jadhav ji will be hosting. So, lekin they'll be on my show Saturday, jo hai Coffee Jalal pe, and we'll give you more details. So, apna bahut zyada khayal rakhiega. We'll see you guys next week. Khuda Hafiz, Sat Sri Akal, Adab, and Ya Ali Madad. Thank you.